Nilip lem sasai hemalong iam kangbura keling kahom ridam. HDP High School along Akimi Additional RCC Building iam Richard Tok Behin Pen Kang Pupon. CEM alam cakateng pen MSc Hetsing Rong Par Rong Korara Pan Solar ke Pajaradam. Apar di krong along kar biningkan kimi mesen pen ketalon pon. Lakhain korapon nilip MSc Constituency Kaparlo nilip lem sasai hemalong Cooperative IM Kangbura Kiling Kahumridam. Bangso Kahumridam ahut nilip lem sa chunbang dilip singnar chetong dun si nilip lem sasai hemalong kenang sot apen kidu kisung alam chethan dun si IM Kangbura Kiling ahin pen kenang sot ason ki pijia phan lam chak chipitekang. Sonsi alang li kerapon jimate kache chakason among kelapu henlo nilip lem sasai hemalong lang ki juntia warsai avelasi ringwell isi barpi barswa hemlapen sang kabiriti adde mate go down ihum nang pipo pusi IM Kangbura Kiling pen lam chak chipitekang. Bangso jog nilip lem sa chunbang dilip singnarahin pen IM aphan churup ipajerpon chuki hola pen amir sonterang kilo birta malong news IM nang ko mre puthak nan tumben ko pipi ba ko pi son se ching kidun long lap thak klar dak nan pasini ma ni tum long pini tong sekot ni tum karbeng long tum council pen IM cooperative IM ni tum long huri lo alang tum nang ko humria thekela hello lem salong ke duk kisung lam ai hui na karji bana chini yang tung selang ni banglo lapen lem salong kisung ai hui tum ithi thini son soni IM long proper pidun lo jasemet ke godon sanga godon abedat mane kimisen na godon abedat posila isi pidun lo ke long japan hini bang ke itum long lang ki junar war sai abi misen je jem ben pido la ke dover pinido pena pasang abedat ti amase ring ekta ring isi hang lo lapen ke thom mang ke sanga pi hot ratatum presap ke do hem abedat la te sini tum hang ke thom si IM long choning ridun lo la si alang lam chak te mang ke pipo posini tum chak te kang lo la si tum ning the ben se itum IM ke bang hot itum ning the klong pen lo la so ke hang dong so an itum lam chak pina ke de la pen long ve posini kroi lo la pen ke ro da pitolo itum nilip media tim tum long atum an itum la na humri pen ko la bang so birta ke tak tholong mata nilip media tim tham an ke ro paper pixel an hin lam thing tong ko Tentala IM ke bang hot la non karta puthak kimi la pen ban kang than la pen kimi kai suponi la hai puthak pinit ke pasini te kang doma la bang ni than kang ke seta kat kimi bang ke constituency wise PG la ke non thak elo bonta non documents mo ka hangelang la ke MEC tum la pen IM dum si ron pon bom lo la pen ron pon po isi lo hini bang kat kang than lam ke oblan tum phan ba aprang ration card or cry pen non amen awda tuma ke non ako document submit thubom lo latung ba kimi bunai don lo la so oblan tum si puthot ration card la pen aadhar card xerox la si pithunang po la pen ko ni tum pele thupo an te mo sang ba na chi kam thubom po Ar koi ni phai thong kebrai CR ni Borjan Constituency Kaparlo HDP High School along ada porphai Kep Malompen Akimi RCC Building Education in Charge IM Richard Tok Bilapen Local IM Surjorong Parehin Pen Ingpupon Det Pen Labang So School along a Headmaster Robert Singnar Pen Meichari Ponsi Chingki Chethana Mei Sitame Pedopon Aluhi Sarpuaman Pen IM Richard Tok B IM Surjorong Par Inspector of School Biren Singh Ingti Srimuti Kakraiteron P Principal of Diet Welcome Kro HDP High School SMC Meipu Welcome Kro School staff la pen student atum chetong dun si RDP dun labangso kangpu pona mealong IM Richard Tok behin pen penang an arsik jit alam than pon non nangkele ji kep asat lang along ketok dun ji atuma phan sitame bidi sore pi pajer pon na pen phan pharoi sia result long pon bek nang ji pusi chuning ri tekang la pen thu pening aningkan henlo kijut si kep asat lang ke do ponji la si phan pharoi sia an result long pon lo pulote HDP Higher Secondary School tame padopon po pusi pachinipon lason si school authority ai hin pen tame kenang sot asonamong tok jir pen IM Richard Tok bi arideng pajet dunlo difu pen Rustom rong hanang kilo birta malong news RMSA pen ikimpon 2017-18 so project a building along the tumpini inauguration program long impupon long apen thot baso a building tung that
library pen chenglong art and craft pen kaprek dak laboratory kaprek do dak an pen sami use pon ko pen HDP high school fan sige panong so school building ke asi penangan anle long pon ko lake tum Dr. Tuliram long hang CM di Japon project asi kato fantola hello je pen dak teacher sa pen itum chipong atuman pen mi chingki chithanong lo pen student atum pen pen interaction long lo je bang ji year ni ang dong sami guna sofuda au dalam thil sami tum chithan chimung long lo pen metric exam sami mission result one po kisin thelo Sir la so higher secondary building bang non nangli ing pupon eglo la so along bang class bang komen tulong pensila pangcheng ponji ada ke class kang pu fan kali setelah ada ka student atum dak library apen itum dak class ki dorde an adim long student tum ki dorde adim long pan itum dak pen sip ko dak headmaster abang sialang tikon ko Sir pinila HDPI school pen nangli phal memorandum nagi pidun aputhak nangli an tipra pen ski memorandum nang pipon nating pen putante mo pen dam lo assembly ki do dim afta la tumave putande akenang so assembly ke very important tapen dak playground nangji tapen boundary wall nangji pula sita itum SOPD pen apana kithi 30 bigha boundary wall ki chito rogi la sinitum kapre ka scheme ke ekideng ponji central scheme ki deng pon thegi nisit pen nani project lahai ki bi ponji afan itum IS tum pen tum ching wa kendam lahai bang itum bi pon ko la pen staff toilet tang lahai pini cycle stand lahai bang kenon ikidinang bon itum prabjin pen la keni paklem pon ko Sir mupan nangli lam ke than bom hot sitame school long ke organization for example KSE tum sitame kirabdun ek pulo lasi ladakh HDPI branch pen KSE tum school visit dam along school visit dam lo la sut ke thek long pulote tum het te boker school long merjeng school long sitame alang tum dam lo laso along alang tum main major problem ki long dam I bang ke teachers atum apor ben by nong long I edet amat teachers atum kiwang kadure sason tadu laki nang ke school bang venture school alam si kadure sason tadu laki nang ke school bang venture school alam si putai venture school alam bang ke la hello je nitum non prabjin pen already alang tuma adormaha ningkani si adormaha ke chithapo till December an ngapen itu on proses lo ngapen am open student organization atuman sami nang cirap na chitu do awareness campaign along education reformation along na cirap do take up HDP branch akiase itu kan sami ni ya kurwang thuki an so se itu community la pen rong asar pen chenglo akai alam pupe dorom alam pupe bonta mi cirap citura education afan itum paprangi fan bangkem lo potante bonta kici putot kacing tontot kawira kawe bonta mi itu mangbong cepak king serol pen itu mangbong kecokci angbong kidu angbong sami kici dia pen ki klempon paprang pon thegi la so bangsia kemat habang dunanji lasi mo pen alam thei bangke la venture school la putha kalam bangke mo pen itum thando la bangke Kaprek a district ke venture school ke already stop. Napen venture school afan sponsored pipin danin. Napen avitavi. Sa Karbiang Long Autonomous Council ke itu an kaching hon Dr. Tuliram Long hang. Venture school la tuma fan samir. Itu mi thanga khai a school lo mi thanga khai also ma lo bu kamatha pensi ganin ipensi to kan rap. Sir la so long kopi ke thekam long pasala tumhala so salary bang stop check la tum La tuma fan ke enhance ke pabat a joini. Aprang suri podim nong ke suri krep po suri koi po headmaster atum non 25-45,000 long po desa tu hala high pen ke ajoini si itu state budget long itu place dam nang ko hala da pen si fan ke wan hala da pen ajoini si itu acher su kan dure bikok tahan sir te school hem pulotang te sabso ke mesen ason ba ke kado ka veta kari lo posi la su school lom ke kang ni fan bench la pen ang song ki du bom ting hai sitame kai no si ki ong si ke thek da mong itu repairing renovation na pen itu kempon po la pen school bench
kawi dim longan bangke nitung prabjin penitung bori pon si 6 months wela nitung ta men ka solai nita iya mar puki dengna si long way to go nitung bori. Okay, thank you sir. Kedam tang arkoi ni phaing kora sirke bani CEM interaction mate rat pen lam the ka chepa choy ajai mek ke paman ponalong rong kor arat akisung aputhak melang lapen to warason son kaching thura modo antame ke pajir ponjia phanlam chak chipi dekanglo sonsi alam chotchesi asai tame ke klemang thek chipi pon tanglo rong kor arat aphan ahem tun tin mate don pharoi sira krep ho ahem tun aphan solar ki PRG aphan tame lam chak chipi pon tengsi thang ni phai isiar ni mate kar bisengkan kimi ahir jume asom thopsi socheng constituency amesi hetsing rong phar arideng pen rong kor arada hemtun tin atuma phanstame solar pajer tekanglo rong kor habararat kar bianglo termos council asiem lapen MSC aphantame ningkang sam lapen ningkarong pen kachuru pajer pon hamren pen rustoming tinang kelo berta malong news dak rong kor habaralo kedam tang targin kor serkep lituma CM mada karbiang long ton mas council pen ketik pon CM interaction kapede pon hud elituma CM Dr. Turam Rohang mada karbiang long rat kachikri pong alang leadership pen pinidak alang lam chakatang pen dak rong korarat pan kang tingkuk pen kapathangi pu alam chakatang si solar dak don pharoi sira don kripo laso pan solar nang palelo lasike chengsi phong bang pini don thong keba pan litum ke boy nai tum han ron ponong lo lapen non nangeli ji lang dadulang lasi son dak solar dat lapukali dak kapre kaching thorabar sa tameli tuma CM pen chak pono dak phil benang lo community hall lapen open stage lapen towar lapen ki juna lang same litum dak rong korarat panang pajir ji dolo lasinang pajir ji long isi pen isi klem pon bom lo lasi nili dak so cheng matai rong kor hoi pen alang liphan anso se ke bang ilang ki khipon long verji la pen arnam herju me hang pon lo la pen nili ninga klong pen suri akardom pajir lon je ni tum rong kor ara phan ka pa phiu phan alang li lason prabjin tong se kot pen ama tha thek pot nili tum churu pon lo alang liphan tame la pen team kat bang long la pen dak officer do an la pen MP MLA do an phada me nili tum rong kor arat man so cheng MEC sam nili lang tum phan ka do tame suri ning kang sam akardom pajir pon Litum ke kedam tang la jitu taring ko rasir ke parni CM kaci cakang ateng prute pini first time lo alang li CM sar tim karbiang long pen kewang rongkor dak kapa pihup ajakat lo sitame nilitum ladak rongkor pa pihup ajakat long pen nilitum soceng IMEC sar hetsing rong phar alang li nang kapor IPA joine alang li gamat hapen joine la an atok long sta dam nangji dam li nangji punang yapon the kapot aprang sinili nilitum IMEC sar hetsing rong phar pansi nilike ningkarong pik la penili ning karong paro la nilitum rat atumanta sitame labangso wang det mena phi sitame CM sararu chechak tang lo je nang tumaphan aprangsi solarang pipo polo IM sar kachi chakang ateng pen ni thom an ke plengke atumi nang thono atumi dalo pini cheron long lo pinium thongkep cherong lo aro mo het MEC sar tapulo ang tonong petang thai pulo la kanil tum ningarong pe apu thagan ta la kalilang towar nang pibek po lapen ke open state nang pipo playground nang pipo mesenadim lapen lang ke junabar saistame nang pipo pusi nilitum ninga khalo lasi nilitum rong kor son ninga rong pik nilitum rong kor long ke CM interaction program ke wangcheng ke first time lo rong kor arata long ke wangcheng ke towar kahenu joine punon kisung a joine punon CM pini rong kor long nang japon ke nitum asar hetsing rong farsi nang japon lo nitum ninga rong pik lo nitum ke thang ni phai isiar ni dhonsiri constituency kaparlo apar dikrong arong along mesen pen ingdeng hini karbiningkan kimi talon pon labangso along mei phukomol ingtia hin pen mei chari pon lapen wenes pisoi hin si alhi pachini pon apar dikrong rong phorat mate karbi garo nepali lapen adivasi atum chingrum pet pen siningkan kimi talon pon laso along pathua sonamong chipate pon pen prek jama khe atum tame kanbare mate traditional dance paklang pon sonsi aluhiaman pen dhonsiri constituency IMEC tilutama hasnu dhonsiri VDC chairman kensing ingleng lapen ari sangho tum chetongdun dilai pen rustom rong hanang kelo berta malong news New Year আজি 1st February 2023 শুভেচ্ছা জনালো হ্যাপি কাৰ্বি নিউ ইয়াৰ
আজি মই মোৰ সমষ্টিৰ 19 ধনশ্ৰী সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত আমাৰ আপাৰ ডিক্ৰং গাঁৱৰ এৰিয়াত যোনটো মানে 15খনকৈ ওপৰ গাঁও আছে, এতিয়া এখন একেলগে মিলিজুলি কাৰ্বি নিউ ইয়াৰ চেলিব্ৰেট কৰিবৰ কাৰণে এটা প্ৰগ্ৰাম এৰেঞ্জ কৰা হৈছিলে আৰু মোক মুখ্য অতিথি হিচাপে তেওঁলোকে থকা পিছৰ বাবে মই আজি উপস্থিত হৈছোঁ। প্ৰগ্ৰামত খুব ভাল লাগিল। আমি নানা ধৰণৰ আমি খেল ধেমালি লগতে সাংস্কৃতিক যোনটো ট্ৰেডিশ্যনেল ফক ডান্স সেইবোৰ কৰি লগতে ৰাইজৰ মাজত কথা বতৰা হৈ পেলাই আমি আজি মই ইলেকশ্যনৰ পিছতো এই গাঁৱতে আহিবলৈ ইচ্ছা আছিলে। আজি সেইটো মোৰ মনৰ ইচ্ছা পূৰ্ণ হ'ল। আৰু লগতে এই সুযোগতে মই ওচৰতে থকা আপাৰ ডিক্ৰং ইংলিছ LP স্কুল আমাৰ সমষ্টিত থকা এই স্কুলখনত মই চাবলৈ আহিছোঁ, নিৰীক্ষণ কৰিবলৈ আহিছোঁ কিমানজন ষ্টুডেণ্ট আছে, কেইজন শিক্ষক আছে। আজি আমাৰ লগতে আছে প্ৰধান শিক্ষকো আছে আৰু ইয়াতে বাকীখিনি তেওঁ বহুত ধুনীয়াকৈ মেইনটেইন কৰিছে। ইয়াত এডিশ্যনেল ক্লাছৰুমৰ প্ৰয়োজন মই ভাবিছোঁ। ইয়াতে ধুনীয়াকৈ কিটচেনো তেখেতে নিজাববীয়াকৈ ভালকৈ চাফ চিকুণকৈ বনাই পেলাই থৈছে ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে। মিড ডে মিলৰ কিটচেনটো বান্ধি বান্ধি ধুনীয়াকৈ হৈছে আৰু আগন্তুক দিনত কৰিবলগীয়া আছে। এইটো ক্লাছৰুম এডিশ্যনেল লাগে। আৰু আজি এই মই মেছেজ দিব বিচাৰোঁ আমাৰ যোনটো সমষ্টিৰ কাৰ্বি নিউ ইয়াৰত যিমানখিনি ইমান মিলিজুলি ধুনীয়াকৈ আছে, আগন্তুক দিনতো প্ৰত্যেক বছৰতো এই আপাৰ ডিক্ৰং এৰিয়াৰ গাঁওবাসীৰ লগতে মই কাৰ্বি নিউ ইয়াৰ খাম বুলি মই আজি তেওঁলোকক কথা দিছোঁ। প্ৰত্যেক বছৰ যাতে ভাল দিন আহক এনেকৈ আৰু ভালকৈ হওক আৰু ধন্যবাদ। Lakhei Hong Bong Pencing Room Pet Pensi Nilitu Kining Indeng Hinian Lingkan Kimi Archupono Lasli Lingkan Kimi Karchuponan Ko Kalam Thea Putha Kabang Hakopen Ilitum Karbia Kelong Kathar Sarpu Alang Isi Ilitum Apan Ajiklo Arni Labangso Nangpin Katekanglo Halabangso Porhut Kathar Sarpu Bang Pulo Je Wu Thong Kangku Kwa Wu Ate Labangso Kangreng ate otsi ki endu dasi alang lin kan kwan ni pen tame ilitum apan kang ridlang tang ho pere mamke tang ho jang ni meri tang ho pula puson si alang li kathar sarpo bang labang so rib dun si non puan ta labang so jutang si non dak apar di krong tu sitame lilitum labang so ateng dasi an bangke Cirung cerek dan bodi dunsi labang so alam dia putha bangke nilitum ningarong aji pen ini lekhos itame nilitum talon dulu langan Tangte da nang kata Mensing terang arong along thang ridlang ame ke pamanpon Karbiang long angkang along thang nipai siarni Mate karbi ningkan kimi ketalon pon son thak si mensing terang arong along sitame rong si chingrum pet pen thang ridlang ame paman pon bangso along ke kat ka cepate hon ke jengla pen karju ki thak men chenglok ong dong son cepate padupon me along nili bemisi pabitra rong pi rong sar jamson terang lapen ong dong ratum chetong dun son si open stage ki kim ponjia phan sitame MSc pabitra rong pi hin pen rada phan che chakpon chuki hola pen ramesh teronang ke lo birta malong news Hiri angkang long mensing terang arong along nilitum labangso mensing terang arong riso ijang pen nilitum abitung cheseng pen si nilitum bangso pining suri hinira ingkora gethom karbi sengkan kimi karchu labangso amai deng pondo labangso amai long nilitum kecheng si kedapa porabang ahok tet nilitum karbi mithang aron pen sipang cheng ponlo bongchin narnam ki pupen chengsi mo aporating pen kapathu sitame rongru kapathu labangso cheng ponlo labangso phi nilitum puthot nilitum ratamai pilong do labangso ratamai pilong nilitum lo nilip ahawaralong kaching honnai nem nilip MSc ke hai pubitro rong pia khai sitame nang chetong dun labangso amai long nilitum phan jumisen alam nang jai pepan nilitum phan akechechak kadu alangli nilitum phan labangso achatai
nilitung aning kan wang ake siksak du sitame alang li hin pen nang chechak pon si non ke wang jia bang ke alang li nilitung phan labang so kilun ke kan asai hem mate open stage sitame alang li nilitung phan panong pen nang pipo pusi alang li pini labang so arni ke melong nang chechak pen nilitung risoi jang kadoga vestame nilitung ningarong parpiglo alang li labang so akam nang pachun pipon pu pusi ning ke parpiglo lapen ampar sitame pini nilitung risoi jang pen isi ningarong piglo nilitung maphan ang song aka akehilus tame labang su sengkan kimi karchu amai nang pache thang pipon pupu media korte doana tum nilitung phan pini labang su amai along nang sitong luna pot alang nitung phan tame churu par piglo lapen ampar tame nilitung labang su arisoi jang doan tame non kewang jila asengkan tame nilitung labang su karbi emethang ningkan kimi karchu bang nilitung un an pen nilitum lapuson amai pachun pon jilang pusi nilitum kadokawe risoi jang pen na nilitum pini amai along sitame nilitum ning si pet pen si nilitum labang su amai along misen pen pachun son tak taksi non kewang jilang sitame anso se nilitum sengkan Korkanthi constituency atum second inter MSC prize money football championship 2023 Harman ka chepai pon kedam tangar ni pen second inter MSC prize money football championship pathu bom wang bomsi ar koi ni phai thongke braisiar ni angdung kiti pathu ponlo aluhiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council chairman Raju Tiso MLA Dorsing Ronghang EM Prabhat Chandra Taro EM Richard Tokbila pen MSC satum chetong dunrenti somsi angdung kiti pathu ponalong Lumbajong constituency la pen Korkanthi constituency yang bongsi pathu ponlo Pupoi hinatum sitame kethek kachadai koya jok apor ki piponalong goli CCC chipi unchalo puthot abadapor ki pipona hut sitame gol chipipon un ededa jok tie breaker angdeng sidamlo laswalong Korkanthi atum pum trok la pen pumpho gol pen chipai ponlo sonsi kehaya tumate Korkanthi constituency aphan lak ke thom first runners up Lumbajong aphan lakhini second runners up Bitung Rengtham aphan lagi silapen ke thom mate third runners up Borjan constituency atomaphan suri phoke patangka pi pajer ponlo lason si third place best player anong e Avidson Sangma Bitung Rengthama best player anong e Harbamon Timung Lumbajong constituency best goalkeeper anong e Nong Clarengti highest scorer Diorok Kro Borjan constituency lapen best player of the champion anong e Komolson Rongpha Lumbajong constituency atum pensi Chepalong Pondo Bangso ang dung kiti ke pathupon along break jam ahawar pen kebang ong dung ara tum tame chetong dun pen ardi pidunsi second inter MSC prize money football championship 2023 Harman mesen pen pechon ponlo dipu pen Rostom Ronghang la pen Edwinson Hansena kilo Berta Malong News Tum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang Harman Klarda Kabirta.